Jagung lamu hira denggan do arga ni jagung di Balige, Kabupaten Toba. Dari Jumat tanggal 30 na salpu, nunga sahat 4.500 sakilo arga ni jagung naung dipipil di Balige. Lamu las do roha ni angka pangula na adong di Balige on ala naung lamu denggan arga ni jagung digadis tu angka pangula tu toke. Na saleleng on olo do holan 3.000 manang 3.500 arga ni jagung sakilo. Alai na piga ari na parpudi on nunga sahat 4.500 arga ni jagung sakilo. Alai disura do holan di luat Balige arga ni jagung na sai, ala hira otik do na manuan jagung di Balige nuaeng on. Oke, untuk harga jagung hari saat ini 4.500. Dari yang sebelumnya 3.000, 3.100, 3.500. Baru-baru ini saya ketahui harga jagung naik. Kebetulan untuk saat ini belum ada, karena pemupukan dana biaya sendiri. Sudah lumayan membantu lah dari yang harganya 3.000. Hirim do roha ni nasida, anggiat nian boi tongtong denggan arga ni jagung, asa lamu marlas ni roha angka pangula na adong di Toba on. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.